Il a arrêté une guerre, sans prononcer un seul mot. TB. 2 royaumes s'anéantirent. Les tambours de guerre résonnaient déjà. Mais au milieu du champ de bataille, un vieil homme sortit du désert. Il ne portait pas d'armes, juste un tambour. Il s'assit entre les 2 armées et joua une seule note. Une note qui dura si longtemps que même le vent s'arrêta. Les soldats déposèrent leurs armes. Personne ne sait pourquoi. Certains disent que le son venait du cœur du monde. Il n'a pas parlé. La plus grande stratégie, c'est parfois le silence.